ជំរាបសួរបងហេម៉ាបាទជំរាបសួរបាទអរគុណច្រើនសម្រាប់ការចំណាយពេលចូលរួមកម្មវិធីភ្នំពេញរៀលនៅថ្ងៃនេះសូមបងណែនាំពីខ្លួនឯងផងជំរាបសួរទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាជំរាបសួរសុយទេបាទជំរាបសួរបងខ្ញុំឈ្មោះហេម៉ាអ្នកស្រុកស្ទឹងសែនខេត្តកំពង់ធំខ្ញុំគឺជាម្ចាស់យសាបកគត់ អរគុណច្រើនបងហើយអ្វីយើងត្រូវហ៊ានចាយលុយហើយពេលខ្លះយើងត្រូវហ៊ានប្រើរបស់ល្អល្អបងអឺការដែលយើងហ៊ានចាយលុយនិងប្រើរបស់ល្អល្អនេះចំណុចនេះសុយទីសួរនេះពិតជាត្រឹមត្រូវមែនតើអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងថាការដែលប្រើរបស់ល្អគឺប្រើបានយូរការដែលប្រើរបស់ល្អគឺប្រើបានយូរអញ្ចឹងត្រូវហ៊ានចាយលុយក្នុងការប្រើរបស់ល្អដើម្បីទី 1 គឺប្រើបានយូរទី 2 តេទៀងចំណាប់អារម្មណ៍ទី 3 គឺធ្វើឲ្យយើងមានទំនុកចិត្តដល់ខ្លួនឯងភាពទុកចិត្តពេលខ្លះដូចយើងពាក់អាវធំអញ្ចឹងបាទយើងធ្វើទុកចិត្តខ្លួនឯងអញ្ចឹងខ្ញុំលើកតែ 3 ចំណុចហ្នឹងមកគឺប្រើបានយូរអត់ងាយខូចក្នុងការដែលយើងមិនទិញទៀតមិនទិញច្រើនបាទឧទាហរណ៍ដូចយើងទិញទូរស័ព្ទមួយដែលល្អអញ្ចឹង តម្លៃល្អហើយល្អប្រើប្រើបានយូរធន់ទៅដល់គេងាយក្នុងការចាប់អារម្មណ៍ក្នុងការធ្វើទីផ្សារនេះភាពចំណេញទីផ្សាររបស់យើងអញ្ចឹងយើងលើក 3 ចំណុចទាំងមកគឺទី 1 គឺប្រើបានយូរទី 2 គឺធ្វើឲ្យមានចំណាប់អារម្មណ៍ទី 3 ធ្វើឲ្យមានទំនុកចិត្តតាមបទសាស្ត្ររបស់បងគន្លឹះសំខាន់ៗដើម្បីឲ្យខ្លាយជាអ្នកមានបងអូខេ នេះជាបទពិសោធន៍ផ្ទាល់ប៉ុន្តែរងថ្ងៃនេះមិនទាន់ខ្លាយខ្លួនជាអ្នកមានទេអ្នកមានអញ្ចឹងទីត្រូវយល់ពាក្យថាអ្នកមានសិនអ្នកមានគឺជាមនុស្សគ្រប់គ្រាន់មិនជាអ្នកមានប៉ុន្តែបើសិនជាខ្ញុំពន្យល់ពាក្យនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាច្បាស់ជាថាដូចជាមិនត្រូវ អញ្ចឹងខ្ញុំយល់ពន្យល់ន័យមួយទៀតដែលថាអ្នកមានអ្នកមានគឺជាអ្នកមានលុយច្រើនចង់និយាយអញ្ចឹងមែនទេសុយទេបាទអូខេអញ្ចឹងធ្វើម៉េចឲ្យមានលុយច្រើននេះហើយគឺជាបញ្ហាដ៏ល្អហើយសំណួរដ៏ល្អមែនទែនធ្វើម៉េចដើម្បីខ្លាយខ្លួនជាអ្នកមានយើងត្រូវចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មមានតែការចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មមួយទេដែលអាចធ្វើឲ្យខ្លួនខ្លាយជាអ្នកមាន បានយ៉ាងពិតប្រាកដអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺគួរតែចាប់ផ្ដើមរកឱកាសណាមួយទោះបីតែនៅក្នុងកំឡុងពេលដែលយើងធ្វើការក៏យើងអាចចាប់ផ្ដើមចេញរកស៊ីបានដែរហើយវាគឺជាឱកាសល្អបំផុតនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការហើយយើងកំពុងតែធ្វើការនឹងចាប់ផ្ដើមរកស៊ីនៅក្នុងទាំងពីរហ្នឹងទី 1 បើសិនជាយើងចេញទៅរកស៊ីសុទ្ធអាជីវកម្មមួយអត់ធន់ដើរនៅឡើយទេអញ្ចឹងធ្វើឲ្យយើង stress ធ្វើឲ្យយើងមានបញ្ហាធុញថប់ក្នុងអារម្មណ៍នៅពេលដែលយើងបោះបង់ការងារចោលសុទ្ធពីព្រោះអាជីវកម្មមួយនេះវាអត់ធន់ដើរនៅឡើយទេបើសិនជាអាជីវកម្មមួយនឹងដើរហើយចាប់ផ្ដើមហើយមើលទៅនេះហើយយើងសុខចិត្តបោះបង់ពេលវេលាបោះការងារយកមកធ្វើការឲ្យខ្លួនឯង នោះទើបយើងអាចខ្លាចទៅជាអ្នកមានបានហើយដោយមិនស្ត្រេសដោយមិនធុញទ្រាន់មិនធុញថប់បើសិនជាយើងបោះចោលភ្លឹបចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មថ្មីពេលខ្លះយើងលំបាកក្នុងការដែលទប់ទល់ជាមួយវាទប់ទល់ជាមួយនឹងជីវភាពទប់ទល់ជាមួយនឹងអីទាំងអស់អញ្ចឹងយើងពេលខ្លះយើងរកឱកាសយើងធ្វើការផង យើងចាប់ផ្ដើមរកស៊ីផងវិនិយោគជាមួយមួយភ័ក្រភ្នពួកម៉ាក់ឬក៏យើងអាចដាក់លុយទៅខ្លះដើម្បីក្នុងការដែលចាប់ផ្ដើមជាទូទៅអ្នកដែលជោគជ័យអ្នកដែលមានលុយច្រើនគឺភ្នាក់ងារគាត់ធ្វើការផងគាត់ចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មផងរហូតដល់អាជីវកម្មគាត់គិតថាអាច support នៅសេដ្ឋកិច្ចគ្រួសាររបស់គាត់បានគាត់បោះបង់ចោលការងារ គាត់ទៅចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មហ្នឹងអញ្ចឹងអាជីវកម្មហ្នឹងល្អតែម្ដង អញ្ចឹងគាត់មានឱកាសគាត់មានពេលវេលាច្រើនអញ្ចឹងអាជីវកម្មដែលធ្វើឲ្យខ្លាចជាអ្នកមានទៀតមាន3បាទបាទនៅលើពិភពលោកនេះខ្ញុំរកឃើញតែ 3
nè na rô khơi chán anh ăn nè bữa nay chấm sản phẩm khiếm phim rô khơi tập bảy tí mũi cứ achieve cam bảy trăm thay bà tí pi cứ achieve cam khai tí bảy cứ achieve cam bảy trăm chín năm phơ bảy nâng khăn ông pê tại mũi bạn ai khai chỉ đẹp miền bán say cái achieve cam bảy trăm thay achieve cam bảy trăm thay cứ chỉ achieve cam mũi prophet đại ai phơi ở miền trầm nâu chi bảy trăm thay achieve cam bảy trăm khai cứ phơi ở miền trầm nâu bảy trăm khai achieve cam trăm trăm cứ chi achieve cam mũi đại mũi trăm năm hội phò ở mà nó chẳng bảy trăm thay miền ấy là bảy trăm thay đôi chỉ miền hotel lụ chập huy lụ bãi sân thà kia bọc ốt khá được nhầm như nào đấy mà achieve cam bảy trăm khái miền ấy kế đôi chỉ prạ khái này prạ khái cái gì đây mà khái mỏng đó chọn khái kế thẻ chúa mà lúc khi chỉ achieve cam bảy trăm khái chắc achieve cam bảy trăm chưa làm nhưng phơi cả sĩ cắm cứ chỉ achieve cam bảy trăm chưa làm đức có chỉ achieve cam bảy trăm rồi đợi không ai cho là drop không ai chặt tóc chỉ achieve cam bảy trăm chưa làm bị pru pel khá tỉnh máu lụ bàn phím bàn tay pel khá tỉnh máu rob chưa làm bàn lụ bàn không chặt tóc achieve cam ai cho là drop cứ chỉ achieve cam bảy trăm chưa làm cái này bị đăng cư miết cả sĩ cam đối với vài trận đi mà chăn làm mà đong chầm gặp bơ cứ quạt gặp bơ mà chăn làm cồn mà đong quạt vừa sai mà rồi đấy quạt tụi bạn phòng mà đong hay thơ mấy là mấy tục nghiệp bán achieve cam mà chăm ngày cứ chỉ achieve cam để giang trốn một rồi thằng này chẳng những ai tục chỉ vào phiền ba này chẳng đến bây giờ dương mẹ achieve cam mà chăm khé dương chỗ từ tình chi từ tình xong tục tình đây xong tục xong rạp bị đầy dốc xây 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 nơi bây giờ dừng lụa đây rư có à cả sĩ cam mùi năng viết tổ tù bàn phò là máu cứ thông đầy mà đó dừng vô từ tình trí một bài trời rõ khai nhớ đấy bài trời chân tì rõ khai thấy rư có dừng vô tới bằng lụa rõ khai đây mùi năng nơi bây giờ dừng lụa à là bò trăm trăm máu cứ dừng mà lùi thông nó phải nói dân ai thuê chỉ cảm ấy sinh thay bàn mùi tiệt nó hay nè men mà ở con tràn bom vì sao mình tên clay hay miền này cục hoàn bom mà rừng ra chỉ vật đại thôi bom phá đồ mà đào phải chấm bom life changing stories trong su pi dạng mạch trẻ rừng ra đã chạy từ pole thôi bom nâng prai pro mà đào phải chấm bom đi ok rương rái đại prai pruôn một pe bay sẽ bắn đôi tiền gì muốn rồi hay đại khi nhom lẹ khluôn là hội đặc lại trên đại bảo vật chẳng rương này cứ khi nhom lẹ khluôn trên đại bảo vật này đòi xa tại phim lục lùn rồi bảo khi nhom cà bị khi nhom nơi chia chip nơi chia một rồi bảo rosi tròn cà bảo khi nhom năng bạn chúng chăm thề luôn là hội đó khai tài chỉ nét bảo ớt khai luôn chỉ nét đại nơi không bắt tập chúa đại ôn say ao ấy ca sau đai bẩm phật nơi không chỉ vật ok ca sau đai bẩm phật nơi không chỉ vật bậc nhóm cứ nơi pe đại sập cam bậc nhóm mình toàn bàn bạc chênh chia rụt riêng hai ba là bằng nhầm bạn sạp tay ba nơi bên đó ba cái nhóm tay là chọn khơi thà vậy đã chia được bọc côn toàn đáy để côn bàn sàng khi nhóm tăng bị tui mau cứ khi nhóm chọn bàn vậy đã chia được bọc côn toàn hai khi nhóm tay là ba ba bằng nhầm thà ngay na muối khi nhóm đừng miên sai để chiếm mạng như hào bọc lần này quát về đã quát chứ quát từ mơ đây là khi nhắm
để prong bao sập bạc cam đó nơi bây là khi ông chạy đây chạy hơi là hồi đó khi ông sang xong hơi có đặt bàn đầy bàn tầm mười chẳng phải là tập hợp bao khi ông nơi bây là có định là cái tên hay khi ông phơi bản khi ông vô tới có thể có trong tới khởi ấy khi ông có thể nhầm phát lối khác đây là mình toàn bàn lo lại thì quát cả như thế ta ai vô làn quát từ lũ đam bay vô tới phơi đằng bàn bị đằng mùi để kiểm sau sợi khi mà sau sợi thì bờ sân chia quát nơi bàn bài chia mùi chăn năm tiết quát đằng khơi thì vậy để khi mà được chấm bàn đã sập thế này đã khi mà miên đã sập thế này là bò đại chim mại gì hào bọc khi mà đã sập thế này ở lại khi mà miên là bò khi mà chia ra một này rịp rộp thà tăng pi chara là hô tự đo mà xin sập bù ấy có khi mà miên mà bà chẳng đi chụp hiệp sập dài mũi đá là cứ thà quạt chui tăng pi cầm nứt tăng pi cầm nao tăng pi sấy tăng á vận tài quạt toàn bàn mưa là tập hò đại lọ bọc khi mà toàn ban mơ phần lật tập hò đỏ ở xa đặc khi ông ai vừa ban là hộ đặc khi ông đặt chua muối phần lật tập hò xâm lập mê rốt đại lọ bầm phốt đặc khi ông sài chiếu tranh phi chập bồn máu cứ xăm mệt khỉa xăm mệt nó cứ chua bọc quạt và tục chia nội sao đấy bọc quạt xăm mệt khỉa cứ xâm cầm chặt mê rốt ban rồi phía rồi nếu như chỉ một lần tập hợp để chăm sóc chú chấm bôi nước bụi chấm bón toàn tại đó. Vâng. Ở con trăn vòng.